election render pasi ipu kali Elon Musk udo biar gong ke plan ne bang inut lo lang li atik ke plan ne bang lor kong lo pen alang li ke na komputer pe ne lok se salam bang lo EVM pe na kaselam lo bang lo alang li ke pulo EVM ke la ke manipulate me la bang ke setting dia setam me la pen pine bitha bitu tame pu la pen kitab long dato la bang bluetooth system pen ke ber tang pota la thak me pala da ke tok lu la pot si ilitu remdet lo remdet pen pot sita remdet amat alama bange puan jutkok nangji ma tha thedet nangji pu alam kali lo ke hai bange ke than ling sita bongo sena tum si hai ni BJP karbia BJP tum cerap dun lo bongo sena phan cerap dun lo la pen ke alang li tum phan pe hai la so alam buji je det ji me ne sita demokrasi po alam chini lo te la pen election po alam chini lo te la ansi chini unji la ke ahok lo karbia BJP tum si bongo sena phan pe hai non ilitum HAD minister ke amithai mage bongo sena kalide mene pa rona teng ben mininga teng ben pudam lo tikalang lo alang li non ge bongo sena si ilitum arichu non ge pupuson si alang li phan richu ba de roma bongo sena phan ke bat det ke ilitum hala election hud mathak rangamat urunodoi penajo bihe kalam la suri sira pharohini ra phokke ko poisa pen atangka pen la pen hala lakpoti baideu suri sir kep ne pilone hala pen ajo la pen esono bangke hala kaperi bang paperi lo BJP tu mane bongo sena tu paperi lo bongo sena asakora tu paperi lo BJP karbia BJP tu mane bongo sena asakor pusi tu punang kokko athema lang litung si non itu ma HAD minister ka kapencong alang litung kali puji election alam chini lo te lan si chini ni kanang nitung si pincong lo kuku chini unji la jesu pen akapola pen si itum adet arichu karbiang long west karbiang long arichu la pen di mahasau talo arichu ke bongo sena pan si pincong de ajar tum pulo HAD minister के थान रखली लगे CMC claim link the claim जी के उसे पुल है सेटा लसन गली लदक पेस la six schedule along do six schedule paragraph 14 along के top do paragraph 14 along लदक के top do aning hang lo te government tum aning hang lo te governor aning hang lo te commission ng DG la pen hala bang so a commission a report ke assembly along la pen cabinet along HAD minister si BG place G summit G la pen alang li si a report ta jerso silam dunji jarso belilo silam eta teglo a reporta ate mala commission ninge hanga linge minister kan crocredit hiji mati ange hala non laso aporta lata harukres kebra 1995 an inkansi laso por la amendment lo
min amendment along na pedo amendment along na pedo ladak amendment along na pedo 1995 aningkan with effect from 12/9/95 that approved with the recommendations of the governor with respect thereto usiana keto approve now la 1995 aningkan la phakama that thereon by the government of the state to talk that governor no anda pelile der Assam government si silam der Assam government si silam pulutan ten laki cabinet minister lo HD minister lo lai kasilam po non a commission bang silam edlo pami edlo additional chief secretary Kalyan Chakraborty si a chairman alangli IAS officer Nilita Chidi alangli siya chairman lo lapen a commission sen lo inquiry dobong non setahala arula tengpen ili tumapan rata tumapan non anta arju hor helang lapen ko PPC chunki kekem nani kekem kang tuma nang samit thak puta nang thanun thak puta itumha nang pupilang nang anta nelige arju non lelang lapen laso arula tengke hala paragraph 1 clause 2 long ito C D E F kolong C D E F aklos ating aklos apang ajak kongpen hala so ajak kongpen kemun ko pipila ma lake itu ma district ilitung Karbialong ri a area pibi hekta Petemujot taun lapen amen dalam hak taun lapen ke akaprek a distrik along pacerap dun lok taun lasi laso poto mene langkirca area ke langkirca a area ke non di mahasau long si pacerap dun nang itong chini lo ne langkircha area hala kandulia na tu hala ke non di mahasau long si kapacerap dun bang akama bang e klembong lo amben la soan ki klem di itong area kapi biji apang hala duaram lalong polling station Krisi ke Nogao district along Piludung Edla. Lapen Dolamara na tu Dolamara kahan nilip na tulo nilip lo lapen Duar Bagurian na tulo hala bangke rong kriner kep lo ne pilone hala da bangke Golaghat a district along si kapilut dun dia pan akang klembong lasi itu madet abang ke Karbialong dia bang kapi teji abang ke ning tekelo kapi biya bang si klempo la kuar ko puson lo la ke plangi ke hala ilitum a uruno doipen ilitum a lakpoti by Deupen ilitum a ration card pen ilitum a job card pen la pen ilitum a mass joining pen a maxi la itum a det Karbianglong kapi biakam non claim tanglok
lapen itu maricu ke Bengolia munit lo non ke ahogalam si pudet apor lo ili tu maricu ke Bengolia munit lo athema paragraph 1 subparagraph 2 C D E F ateng pen CM pan karju nang ya kamawe alang li hala HAD minister aning gahang ateng bezi claim ji la hello ande la aku putule thot lo komada tum lo lage claim ke la karbia BJP tum banglo Bihar sena bongo sena tungel la ke ini ta claim po Seta la karbia BJP tu mabang lo la ke claim do no bangke. Kali puji punang ni lagi. Cini ne de prensi ke claim do no mene ahok lo. Nang litum pan ilitum ning tiwareta ale kom de ji. Cini pe me mete pacini pe me mete alang litum son se claim bompo. Ilitum la son sinang claim nang lo la pen ke ilitum pubom lo ke itum nitum ingtango pudi politics tek o moheta ning yelo nili panda nang pubom lo alang li politics tek politics ke claim ke abinong ke det ka che raiji apan itum akhei ka che petheji apan Depta unante ang dang da kapit teji apan si politics ke jok ta ke claim. Ron ke cedan ta isia politics lo. Ron cedan po bang adet ta cerai dam tip po anji vi la anda claim lo la ta politics lo. Akhei ke cepe teji apan. Amuluk ke cepe ong ya apan. Ke cepang tang ya apan si politics ke claim. Politics ke isi arisim lo itu ma kei ke cepe teji apan itu ma det ke cepe teji apan kei ke cepe ring verji apan non lang am tha ahok lo APHLC ke non neli det kali lo neli pota APHLC lo parokreser kepra hinia ningkan neli pota APHLC pensi MLA election cedan dun lo. Harokresir kepra trok kepra hinia ningkan. Halabang suhut ilitum hill state ke hang separate hill state inglong arat atum an isi a state donangji buke hang. Karbi atum da dodun lo. Nilipo do lo. Dak John Kathar pudo non ke avidet lo. Ni ik Francis abang dolang ne pilone sar ulor ko malang li lapen ke dak sar ik terang pudo gobernur putado latum antalo lapen nok be timung putalo hajeng khana tu lapen ke lapi ke nelik longsodar kathar lo parokreser ke bratrok Kepra troksian ingkan election cedan lo APHL Stephen Raidang ing tilo Gandhiram timung lo Dorsing terang lo Barelong terang lo Lapen Langni ko